Hi, is Misha Dervla, is immer rugby me le chuig moon. Tá míad chun rointmhais gillan a rugby a clochta le chéile. In nuamh tá míad chun díriú isteach ar an cosfas. An bhfuil si bríg? Solí dhéana míad éonach líocht tá sé Harbheith tábhachtach taobh suas. Ar oigling. Chun graim ceart áil ar an líróid, chur lámháin ag bun na líróide agus an lámhéile ar bhór mar atá an seo. Tagann an rothlús an fas seo ón rusfa agus tagann an cuacht ón uileann. Nuair chaitheann tú an líróid, lean tríad leis na lámha mar seo. Má sibh, anis tá scill nua againn le tuairtling ar an bhorc.